dalam peristiwa Isra Mi'raj. Berikut ini kita dengarkan hikmah Isra Mi'raj Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam oleh Al-Ustaz Nukman, S.Pd.I., selaku pengurus Lembaga Dakwah NU Kabupaten Pinrang. Ila Ustaz al-an falyatafaddal alaih. Tabe, tabe. Cek. Baik, Bapak Ibu yang kami hormati, yang kami muliakan, alena kepala kita Bapak Haji Husain, sehat-sehat selalu kakanda, bersama dengan Ibu Hajjah Nur Hayati, sehat-sehat selalu bunda. Yang kami hormati, yang kami muliakan, alena Bapak Lurah Kelurahan, ya? Macero. Sehat-sehat selalu, Pak Lurah. Yang kami hormati, yang kami muliakan tokoh agama, tokoh masyarakat yang hadir pada kesempatan malam ini, teristimewa Ketua BKMT Kecamatan Belawa hadir pada malam ini. Mudah-mudahan, insya Allah, tudang-tudatta iya wenniwe mancaji tudang-tudang napabbarakka Puang Allah Ta'ala. Amin ya rabbal. Tidak terlupakan alena Menteri Perhubungan, Bapak Ustaz Yusman. Ya, sehat-sehat selalu. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ipakolingi, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ibu-ibu sehat? Sehat? Alhamdulillah. Oh, Pak. Oh, Pak. Atinro ika, Pak. Oh, Pak. Oh, Pak. Ulang, ulang, ulang. Oh, Pak. Ya, apa dia semangat dia. Sehat-sehat mungkin. Alhamdulillah. Ya. Aja na to maitta. Iya je tu ceramah agama tania je tu ittana, de, muji. Iya. Namuji tu maponco mi ko tama maneng moi. De, ibu de. Daripada malampe na tama sitengnga maja. Mak itu bicara. Iya. Yang pertama, apa kata baginda Rasulullah? "Man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman." Akhirnya Nabi ta, barang siapa yang melangkahkan kakinya di satu tempat, yaltamisu fihi ilman, niatna melo ilo matuntu paddissengeng, niatna melo ilo sipulu-pulu maringkalinga nasihat agama. Apa kata baginda Rasulullah? "Sahhalallahu lahu tariqan ilal jannah." Makkeda Nabitta, maka dia sedang meringankan langkah kakinya masuk ke dalam surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal. Ini yang pertama. Yang kedua, makkeda Nabitta, barang siapa di antara umatku nasalaiwi bolana niatna melo ilo maringkalinga nasihat agama, melo ilo mammiraja, makkeda Nabitta, appalanna tudang-tudanna ummakku iyatu padai appalanna yakko massempajang sunna 1000 rakaatna. Alhamdulillah. Ayo. Oh, Besti. Purana ki massempajang sunna 1000 rakaatna? Oh, Pak. Oh, Pak. Purana ki massempajang sunna 1000 rakaatna, Pak? Qabliyah ba'diyah lagi, Pak. Qabliyah ba'diyah. Sebelum dan sesudah sholat saja, Pak. Maka watang ipigau. Betul? Engka lalo je jamaah, Pak, berjamaah. Nappa je assalamualaikum lo atau imangnge. Assalamualaikum warahmatullah. Kiki ni pintu ki. Mandi. Tapi de to kapang makkoro ko Belawa de. Okko mi Pinrang mega. Ya ko ka Pinrang maccerama makkada okko Belawa mega. Jadi luar biasa pahalanya, Bunda. Luar biasa pahalanya, Pak. Hadir datang duduk mendengarkan nasihat agama. Appalanna tudang-tudanna ummakku naseng Nabitta, pada ko massempajang sunnah sisebbu rakaat. Yang ketiga yang istimewa, apa kata baginda Rasulullah? Iyana tudang-tudatta iwenniwi, tudang-tudang kaminang napurio Puang Allah Ta'ala. Iyana tudang-tudatta iwenniwi sangat disukai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saking sukanya Allah, saking napojinna Puang Allah Ta'ala tudang-tudatta iwenniwi, nobbi malaikatna Puang Allah Ta'ala. Kan? Malaikat? Kan? Ya, singkai reke. Lagi tren lagi kan. Kan? Engka tu atakku okko Masjid Baiturrahman Hajjatima, okko Belawa. Sipulu-pulu itu maringkalinga nasihat agama, noko sabbi malaikat. Siap perintah dilaksanakan, Pak. Malaikat hadir menyaksikan kita pada malam ini, Pak Ibu. Alhamdulillah. Tidak hanya malaikat hadir menyaksikan kita, tapi naillau doangengngi malaikat. Apa doa malaikat? Ya Allah, ya Rabb, sininna atatta iyaro engkae maringkalinga tudang-tudang okko Masjid Baiturrahman Hajjatima, ya Allah. Jangan Engkau biarkan dia tinggalkan tempat duduknya, ya Rabb. Jangan Engkau biarkan dia tinggalkan masjid itu, ya Allah, sebelum Engkau ampunkan segala dosa-dosanya. Amin, ya Rabbal. Masya Allah. Itulah istimewanya hadir, datang, duduk, bermajelis, Pak Ibu, sidang jemaah yang dimuliakan Allah. Makanya duduk kita pada malam ini itu tidak sia-sia di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tongang isa de gaga tallo'na ko to mammiraja. Iya. Tapi saya lihat jamaah Masjid Baiturrahman Hajjatima ini luar biasa antusiasnya. Oh, Besti, aga tujuatta lo mammiraja? Ya? Aga tujuatta lo mammiraja, Bunda? Beppa? Atau hadiah kupon? Masya Allah, kita hadir datang ini bermajelis. Karena kenapa? Duduk bermajelis itu istimewa di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah. De' gaga wita tisuna panitia. Iya. Iyaro ko taitani mamminnya tapana ustaz e, akkuragani. Tawe, tawe, ngaji, tawe, tawe, ngaji, tawe, tawe. Iya. Iya, iya, iya. Tawe. Iya, iya. Naitani kasi mamminnya tapana ustaz e. De' gaga perasaanna Pak Jusma je. Oh, nalani cedde gaga. Oh, engkani? Oh, de' to, iya, de' to nangkalinga. Tarani. Bapak Ibu dan jamaah yang dimuliakan Allah. Engka tellu uleng yang diberikan oleh Allah kepada kita ini umat baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ada berapa, Ibu? Ada tiga bulan ini berturut-turut, kata baginda Rasulullah. Dimulai dari bulan Rajab, Sya'ban. Apa buktinya, Ustaz, bahwa tiga bulan ini istimewa? Inilah tiga bulan ini termaktub dalam doa baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Setiap masuk bulan Rajab, Rasulullah menganjurkan kita untuk banyak berdoa di bulan Rajab dengan doa, "Allahumma barik lana fima razaqtana." Iya, melo ni manre. Allahumma barik lana fi Rajaba wa Sya'ban wa ballighna. Masya Allah. Weh, syukur pakamite anak tabu. Makanya tabe Bunda, takkala muji urampe, tadidi anak ta Bunda, tadidi. Weh, syukur pagaundangi anak ta. Cuma tadi itu saya salpok di carana tarik napas. Akkada kai Pak Guru tu je kapang tai ko tenaga dalam, iya, nanae me. Apa? Sujud. Sumpah. Kanja atau cara. Gurunna macam gurunna. Iya, iya. Gurunna. Apa, Ibu? Tabe, iyanitu anakta, iya na anakta onnangnge, itulah yang akan mendoakan kita ketika kita sudah meninggal dunia. Iya. Aja taharapi silessuretta melo-melo doangang ko to mate, Pak, Ibu. Jangan. Paling 1-2 bulan, naillau doangang mupi. Tapi selanjutnya, belum tentu dia akan doakan kita setiap saat. Betul? Oh, Besti. Lakkaitta melo tataja melo doangang sampai mati. Tabe, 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 tabe. Jangan tunggu suami mau doakan kita. Oh, Ibu. Lakkaitta melo tataja melo doangang sampai mati. 1-2 bulan kok dijaji, jaji lo doangang mupi. Tama mopi kamarae terus. 5 bulan kemudian kok dijaji macan. Macan. 1 tahun kemudian kok dijaji bot. Tapi munda tabe, munda melo ka makkutana kira-kira, ko pura botting naillau doangang mopi ka? Ini metot makkeda. Dena. Makanya yang akan mendoakan kita adalah anakta. Weh, tadi di anakta, Bunda. Tapassikola agama anakta. Tapassikola agama, sana mai anakta, Masya Allah. Iya. Iya, ko engka anak daratta, Bunda, iya, nih. Marawisse tapasialang. Iya. Cuma maumpamana mitu limanna, lima tette, lima tette, lima tette. Apalagi commo. Hai, oh iya. Masya Allah. Aja na to makkita uang mahar, uang panai ko alena. Iya, tangke anakta. Aja na. Langsung bawang ni. Iya, siaga di muna, ya ko de gaga namu koran namu bawang. Masya Allah. Apalagi, weh. Baik, Bapak yang sudah dinemani oleh Allah. Iya, 9.30 tepaja na, Dek, jadi sisa 15 menit. Iya, Maji? Iya, 9.30. Ya, alhamdulillah. Ya. Iya, 9.30. Jadi tolong rewasi, tolong rewasi. 3 bulan ini yang istimewa di hadapan Allah. Sehingga kata baginda Rasulullah, di bulan Rajab itu dianjurkan banyak berdoa dengan doa itu tadi. Allahumma barik lana. Asaban. Jadi, Pak De, ini yang pertama. Jadi, yang dianjurkan di bulan Rajab banyak berdoa. Yang kedua, di bulan Rajab itu dianjurkan banyak beristighfar. Astaghfirullah Rabbal baraya. Astaghfirullah minal. Semua, semua. Astaghfirullah Rabbal. Astaghfirullah. Masya Allah. Perbanyak ki beristighfar, Bunda. Sementara ki mannasu, majjenno, tello. Sementara ki maserring menyapu. Intinya banyak ki beristighfar. Ustaz, malampe ladai. Dia nanya apa lawan itu? Engka lama poncona, "Astaghfirullahalazim wa atubu." Ustaz, malampe ladai. Astaghfirullahal. Malampe mopi. Astaghfirullah. Ustaz, bali bolaku, Ustaz. Makkedami, astaga, wait. Astagfirullah. Astagfirullah. Ulang, ulang. Astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah. Intinya di bulan Rajab ini kita dianjurkan untuk banyak beristighfar. Kemudian, kenapa sampai bulan Rajab itu mulia? Karena ada satu peristiwa di bulan Rajab ini, bukan cuma di Belawa saja yang tahu. Tania makkeda okkomi Belawa no setauwe. Bukan cuma di Indonesia, tapi seluruh dunia tahu bahwa di bulan Rajab ada satu peristiwa yang namanya peristiwa Isra Mi'raj. Aja nalai bahas kapang perjalanan Nabi tadi, karena saya tahu Bapak Ibu yang hadir ini tapaham manenni pade. Oh, Pak. Tapaham manenni ya. Paham manenni. Bahwa Rasulullah diperjalankan oleh Allah dari Masjidil Haram ke Masjidil, ya, ina tu nabaca nata. Ya, subhanalladzi asra bi 'abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa. Dari Masjidil Aqsa ipaenre di Nabitta, isingkani. Di langit pertama baginda Rasulullah bertemu dengan Nabi Adam. Di langit kedua bertemu dengan Nabi, di langit ketiga bertemu dengan Nabi Yu, di langit keempat bertemu dengan Nabi Isa sih. Nabi, hei. Nabi Idris alaihi, di langit kelima bertemu dengan Nabi Harun, di langit keenam bertemu dengan Nabi Mu, dan di langit terakhir bertemu dengan Nabi Isa sih. Tapi Nabi Ibrahim alaihi salam. Tidak langsung baginda Rasulullah naik ke Sidratul Muntaha, tapi paleppangi okko malaikat Jibril, okko Baital Makmur. Cocok materi bunda. Baital Maqdis, Baital Makmur. Iya. Di Baital Makmur itu adalah tempat beribadahnya para malaikat. Koni lo makkasiang malaikat macenne, tidak pernah putus sampai hari kiamat datang. Okkoni ro makkeda malaikat Jibril, "Muhammad, ai de nakulle iya menre sappo. Iya mi malengi sappo ro, iya mi malengi sappo. De kapa kulle iya menre sappo. Appanna-panna menre ka, maka saya akan hancur," kata malaikat Jibril. Makkeda Nabitta, "Oke, taroni apa pale." Menre Nabitta, inilah yang disebut istawa. Okkoni ro siruntu Puang Allah Ta'ala Nabitta. Baginda Rasulullah memberi salam. Aga barasalanna, Besti? Oh, Besti? Aga barasalanna? Rasulullah memberi salam. At-tahiyatul barakatus salawatut tayyibatu. Tapi pakanjaki, kita pakanjaki. Wettunna siruntu Nabitta sibawa Puang Allah Ta'ala, mabbarasallangi Nabitta, "At-tahiyatul mubarakatus salawatut tayyibatu lillah." Najawabpi Puang Allah Ta'ala, "Assalamu alaika ayyuhan nabi wa rahmatullah wa barakatuh." Najawab si pole Nabitta, "Assalamu alaina wa ala ibadillahi." Makanya tabe bunda, makanya tabe pae. Iya ko tu massempajang, de yo pagguru ki parengerangi. Iya ko tu massempajang, Puang, tu massempajang bunda Besti. Aja lalo ki napada ko nalellukki bokka mamang. Pangka toje tu massempajang. Assalamualaikum. Assalam. No, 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 no. At-tahiyatul mubarakatus salawatut tayyibatu lillah. Leppakki cinampa Allah. Sattah nawaya. Magi, iyana adanna Nabitta dijawab oleh Allah, "Assalamu alaika ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh." Sattah, berhenti sejenak. "Assalamu alaina wa ala ibadillahi." Adanna Nabitta Puang Allah Ta'ala, pakanjaki ko to mattahiyat. At-tahiyatul barakatuh salawatut tayyibatu. Assalamualaikum. Assalamualaikum. De, Pak, de. Ustaz, maga nengka kamasa Allah Ta'ala Sayyidina Ibrahim? Maga tania Adam? Maga tania Nabi Musa? Maga tania Nabi Isa? Maga tania Nabi Idris? Maga Nabi Ibrahim ni? Tapi ternyata ri wettunna pole ni siruntu Puang Allah Ta'ala, nokni Nabitta kembali di langit ketujuh, siruntu si Nabi Ibrahim. Makkeda Nabi Ibrahim, "Eh, Muhammad, iya, pole ni kai siruntu Puang Allah Ta'ala, naseng pole na je. Aga nalengngi oleh-oleh, naseng engka je sempajang 50 wettunna." Apa kata Nabi Ibrahim? "Muhammad, millau tulunga, iya ko massempajangi umma'ta ya Muhammad, nellau doangengnga ilaleng sempajanna." Seperdua dari ibadahku, kata Nabi Ibrahim, nanti di yaumil qiyamah saya akan sedekahkan kepada umatmu yang selalu mendoakanku dalam salatnya. Siapa yang dimaksud oleh Nabi Ibrahim? Idi maneng na iya, Pak, Ibu, sidang jamaah yang dimuliakan Allah, yang selalu mendoakan Nabi Ibrahim dalam salatnya. Kama sallaita ala Sayyidina Ibrahim wa ala ali Sayyidina Ibrahim. Wa barik ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad kama barakta ala Sayyidina Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamina innaka Hamidum Majid. Apa kata Nabi Ibrahim? Iya ko tuli nabaca mui umma'mu ya Muhammad, nanti di yaumil qiyamah tajangi seperdua dari ibadahku saya akan sedekahkan kepadanya. Alhamdulillah. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. 50 je tu pale wettu nanolongeng Nabitta pole siruntu Puang Allah Ta'ala sase, magana lima mani. Noksi Nabitta okko langit keenam, siruntu'i Nabi Musa alaihissalam. Makkeda Nabi Musa, "Muhammad, pole na siruntu Puang Allah Ta'ala, pole na aga le ole narengngi, naseng engka je sempajang 50 wettunna." Makkeda Nabi Musa, "Aga? 50?" Muhammad, de naulle pigau itu umma'ta, umma'ku lagi. Malampe umuru'na, maloppo badanna. Iya. De naulle pigau iko 50, apalagi umma'ta ya Muhammad. Alena topa maponco umuru'na. Alena topa dattulu. Tau semasa dattulu? Iya, biccu. Alena topa biccu, alena topa maponco umuru'na, alena topa Muhammad, ai, enreki millau yokko Puang Allah Ta'ala. Takurangiwi, menre Nabitta, lalu kemudian noksi, makkedai Nabi Musa, "Siagani Muhammad?" Naseng 45, makkedai Nabi Musa, "Enre po millaui." Noksi Nabitta, "Siagani?" 40. Pertanyaannya, magero Nabi Musa, de napodang memangngi Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam makkeda, "Eh Muhammad, illaui kaminang mariawai okko Puang Allah Ta'ala." Magane pelau lisui. Ternyata tabe jawabannya, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah, iyaro Nabi Musa napojiwi mitai tappana Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nasaba iya ko pole siruntu Puang Allah Ta'ala, engka si cahayana Puang Allah Ta'ala, nurullah di wajah baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sehingga napojiwi mitai Nabi Musa ko lao lisui Nabitta siruntu Puang Allah Ta'ala. Begitu jawabannya. Akhirnya sampai mani lima, makkedai Nabi Musa, "Siagani Muhammad?" Naseng, "Lima mani." Makkedai Nabi Musa, "Eh Muhammad, enre po millau siddina." Masya Allah. Makkedai Nabi Musa, "Siddina Muhammad, enre po millau." Rio poka tau kuttue bendengi siddimi. Masya Allah. Makkedai Nabitta, "Eh Musa, masiri nasiruntu Puang Allah Ta'ala. Iyane, iyane, taroni iya lima ini. Barang siapa yang istiqamah melaksanakan yang lima ini," makkedai Nabitta, "insya Allah dia yang akan dipelihara hidupnya oleh Allah di dunia dan akan dipelihara hidupnya oleh Allah di akhirat." Kanja toje sadi pellai. Iya. Iro, Pak, anu, Ustaz Jusman olone ro, napasidangi kipas. Tapi makko tu digagu ita perasaanna je. Iya, kuane Ustaz melo napaja. Oh iya, iya, setengah dari 10, Bang. Oh, iya. Ya. Ya. Dek. Pak Haji Husai kutanai nasaba alena melo malek. Tayo ngaji, itambai kan ngaji? Oh, itambai kan ngaji? Ya, apa Pak Jus mengajar aku tanai. Tangi jero Pak Jusman tergantung perintahna Pak Haji sebagai Pak Haji. Anak-anak yang bertanya. Baik, Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Tapi intinya dalam peristiwa Isra Mi'raj itu adalah sholat seperti yang disampaikan oleh Pak Haji. Sholat itu, kata baginda Rasulullah, adalah sarana penghapus dosa. Kata sahabat, "Kenapa bisa, ya Rasulullah?" Maka dia Nabitta, diibaratkan sholat itu adalah sungai yang berada di depan rumahmu. Lima kali engkau mandi, wahai sahabatku, kira-kira bersih atau tidak? Makkeda sahabat e, jelas bersih, ya Rasulullah. Akkalima ki jadiwe, makkeda Nabitta, begitulah sholat, kata baginda Rasulullah. Lima kali kita laksanakan sehari semalam, maka insya Allah kita akan bersih dari dosa-dosa yang kita perbuat pada hari itu. Jadi aja kinang kata cara biasa kita sempajang, Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Intinya, ya, kalau kita laksanakan sholat, Allah yang akan pelihara hidup kita di dunia dan Allah akan pelihara hidup kita di akhirat. Amin ya rabbal. Cuma bawaannya sholat itu adalah malas. Bawaannya sholat itu adalah malas. De' namakkeda tau sogi. Tau kasi-asi kuttu, tau sogi, malas. Tau matanre pangka'na malas. Bawaannya sholat malas. Makanya sholat itu harus saling mengingat, harus saling mengingatkan. Opa. Opa. Matinro ki aja. Oh, iya. Tapi, Pak. Makanya sholat itu, Pak, adalah saling mengingat. Karena kapan dalam satu rumah, Pak, ada yang tidak sholat, Nia tona ji tu biasa, Pak, terkadang marajjing lakkainna ilalang pola, bainena sikuttu. Engka makkoro ko Belawa? Pada itu, alhamdulillah. Marajjingi bainena, lakkainna sikuttu. Engka makkoro? Marajjingi lakkainna, marajjingi bainena, anakna sikuttu. Engka? Engka? Kenro, kenro, kenro. Marajjingi anakna, marajjingi ambo'na, marajjingi indo'na. Wih, manittunna sikuttu. Engka? Engka? Tapi, he, Bunda, kalau dalam satu rumah ada satu yang tidak sholat, inilah yang akan menghalangi keberkahan yang Allah turunkan dalam rumah itu. Sekali lagi, pakkulinga kita, be, akan itu panditata. Kalau ada dalam satu rumah yang tidak sholat, inilah yang akan menghalangi keberkahan dari Allah yang turun terhadap rumah itu. Nasaba engka tau de' massempajang okko tidak. Makanya, sholat itu harus diingat. Apa? Apa? Iya. Nadapi wettunna sempajangnge, Pak, parengngerangi ibu e. Mak, sempajakko. Tamani wettunna sempajangnge. Iya, ko de'na massempajang, Pak, ancangi. Iya ko de' massempajang, tambai ko tu. De', oh, de'. Tapi, Pak, hati-hati ki sekarang, Pak. Pak Haji, hati-hati ki sekarang, Bu. Sekarang tanggal 2 Januari 2026, Pak, berlaku Kitab Undang-Undang Hukum Pidana tentang apa, Pak? Nikah siri dan poligami. Oh, Besti, sukkuruki. Bunda-bundaku ini sudah, insya Allah, dibantu oleh negara, diamankan oleh negara. Kalau suamita, Bunda Besti, nikah siri, melapor. Pak, Pak, ancamannya 6 tahun penjara. Hei, hei. Hei, hei, Pak. De'na yatti apa? Tidak dilarang nikah siri, tidak dilarang berpoligami. Tapi menurut undang-undang itu harus ada hitam di atas, kira-kira melo gi, Besti? De'ga, de', pokoknya de' melo. Pokoknya hati-hati ki sekarang, Pak. Bahkan hukum ini, Pak, delik aduan namanya. Apa maksud delik aduan? Namu tania baineta lapor ki, ya ku curiga ki. Oh, ita tuliang ke Pak Jus mangukkuru, Ustaz Jus mangukkuru. Ai, pura je kapa nikah siri. Saya melaporkan Ustaz Jusman, maka dia bisa dipidana, Pak. Namu tania bainena lapor, delik aduan namanya. Hati-hati ki, Pak. Hei. Hei. Weh, bergembiralah besti-bestiku yang ada di belakang. Insya Allah, negara sudah melindungimu, wahai bestiku. Alhamdulillah. Makkot. Makkotoro idi Bunda, iya ko tamani wettunna sempajangnge, ingatkan Bapak, oh Pak, tamani wettunna sempajangnge. Kapan dia tidak sholat, ancam. Ancangi. Eh, de massempajang. Iya, walekko tu tamamu. Mapatoje micawai ko cemmo. Eh, aga micawai? Kena kerja apa ini mo? Micawa, micawa. Pada tu ko napahangi. Iko, eh, eh. Apa yang bersidang jemaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, sholat harus saling ingat mengingatkan. Insya Allah. Intinya, ya, kota massempajang, inna sholata tanha anil fahsya'i wal munkar. Insya Allah, iya ko massempajangi makkunraie, insya Allah, pajani nagerra-gerra lakkainna. Betul? Pak? Betul? Tai, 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 Bunda. Pak Besti? Tai mamparengngarang, kebetulan ngarang. De nawedding maloppo saddanna makkunrai ko saddanna lakkainna, de nawedding. Dosa loppo. Hei, iyaro mondero. Janda mana je kapang ero? Papparita ko de narespon ah. Karena janda mana ro kapang? Ayo sama apa? Oh, Besti. De nawedding maloppo saddanna makkunrai ko saddanna lakkainna. De nawedding gara-gara lakkaie. Wedding mo maloppo saddatta ko yolona lakkaitta, iya ko lakkai ban. Idi mani, meloki gora-gora idi mani. Iya. Pangka toje tu, lakkai layar sentuh. Ikat. Wala kan rokok. Layar sentuh. Iya, ko makkuero Bunda, wedding mo, tapi selagi dia tidak tuli, de nabanta. Tidak boleh seorang istri besar suaranya di depan suami. Kenapa? Surganya, suarganya istri itu ada sama, pakolingi, surganya istri itu ada sama, surganya suami ada sama apa istri? Ibu, ibunya. Tuli melete, iya, iya. Ini melete surga ya, ada. Iya. Woi, Bunda, Bunda, oh, Besti. Goncinna surgata. Bang Haji, Bang Haji. Goncinna surgata, Bunda. Iya. Makanya Allah perintahkan taati, muliakan. Iya. Ibu, Pak Besti. Terakhir ya, terakhir ya, terakhir. Make? Depa je kupaja, makanya kan terakhir. Ayo, Bunda. Appalang lopona makkunraie tania ko sempajanna monro. Tangkali. Apa lalopona makkunraie tania okko puasana monro. Tania okko hajjina monro, tania okko umrahna monro, tania okko sekke'na monro. Tapi pahala terbesarnya seorang istri ada sama. Apa lalopota, Bunda, ada sama, ah, mapa nangka, Ustaz? Tangkalinga, Bunda. Satu, barang siapa seorang istri yang menyiapkan makanan suaminya. Biasa mau kita, Pak? Bapak? Biasa mau kita? Biasa to, Dek? Ah, megangi, Dek. Mana semua anak itu? Barang siapa seorang istri yang menyiapkan makanan suaminya, natongko-tongkokeng anrena yase'na lakkainna ko yase'na mejangnge. Engka lakkaitta pole kantoroe, engka lakkaitta pole onro jamanna, nanre tu nanre tapassadiangngi. Apa kata Allah? Maka seorang istri mendapatkan pahala seperti pahala haji dan umrah. Masya Allah. Hei. Hei. Cukup menyiapkan makanannya suami, Bunda. Iya. Passadiammi bawang anrena lakkaitta ko yase'na mejangnge, tongko-tongkokangngi. Istri mendapatkan pahala seperti pahala haji dan umrah, Masya Allah. Alhamdulillah. Ustaz, iya ko de'gaga lakkai? Wedding ga lakkai na bali bola passadiang anre? Eh, monri. Masya Allah. Iya to mi engkai lakkainna, Bunda, de. Nasaba iya ko lakkainna bali bolae tapassadiang anre, tania appala taruntu. Dua. Keistimewaannya seorang istri, apa kata baginda Rasulullah? Barang siapa seorang istri yang menyiapkan air minum suaminya, wae rinung. Besti? Iya ko de'gaga tengko, iya ko de'gaga kopi susu. Magai. Iya ko de'gaga susu Milo. Minumanna Upin Ipin. Minumanna Jomo. Masya Allah. Makkedai naseng, ai, arogi apa nasengi hadir ko acara ini raja. Didi lemmi teppu. Barang siapa seorang istri yang menyiapkan air minum suaminya, de'gaga teh kopi, de'gaga kopi susu, de'gaga susu mi, de'gaga Milo, cukup wae pute, tapassadiangngi, tatongko-tongkokangngi ko yase'na mejangnge, engka lakkaitta pole kantoroe, engka lakkaitta pole majjama, Bunda Besti, nainung itu wae tapassadiangngi. Apa kata baginda Rasulullah? Maka istri mendapatkan pahala seperti pahala puasa sunnah 1 tahun lamanya. Apai? Hei. Hei. Luar biasa, Bunda, hei. Baru menyiapkan makan dan minum saja luar biasa di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala pahalanya. Tapi, weh, makkunrai makkokkoe, Masya Allah. Iya na tulak kurir. Engkani kasi lakkainna pole majjama. Ih, nagorai benena. Oma! Makkedani benena, "Aga je?" Malupui. Ih, nagorai pampa mi lakkainna. Opa! Onnangngi mopa le, tu namanasu tu nanremu, engka tu nala rice cooker. Iya tu pakanreng sibawa kaju laleng, engka tu lamari biasa mupaenrekang, mabonnyoi laleng itu tu. Iya ko pura ko manre, bissai pennemu. Opa. Opa. Iya ko engka makkunrai makkoro ko Belawa, Pak, millau tulung, Pak, aja tasalai, Pak, aja tasalai. Aja tasalai, Pak. Aja. Aja. Tambaiwi. Pak. Iya ko engka makkunrai makkoro ko Belawa, aja tasalai, Puang, aja tasalai. Masya Allah. Intinya kalau kita sholat tuli susi masuk kayu. Main Haji? Main mana Haji? Oh, de, na de, na makkara Puang Haji tambai de. Jadi melo nampaja. Baik, Bapak Ibu sidang jemaah yang dimuliakan Allah. Iya. Aga, tambai. Melo mopi ga monro koe? Iya, tuda-tuda na kimelo karewa ya, melo laku. Iya. Tuda-tuda moki ba, melo naundi tu matu kuputa Puang Haji. Iya. Insya Allah menreki umrah matu tu. Bagi yang mampu, bagi yang mampu. Baik, Bapak Ibu sidang jemaah yang dimuliakan Allah. Iya. Intinya, peristiwa Isra Mi'raj itu adalah, insya Allah, kalau kita mencontohi apa yang kita lakukan dalam sholat, itulah yang dimaksud, "Inna sholata tanha anil fahsya'i wal munkar." Iya. Sebenarnya masih banyak yang saya ingin sampaikan, Besti, cuman karena waktulah yang membatasi kita, maka saya cukup sampai di sini saja. Mudah-mudahan, insya Allah, tuda-tudatta iwenniwi mancaji tuda-tuda napabarakka Puang Allah Ta'ala. Amin ya rabbal. Iya. Baik, marilah kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalalikal karim wa 'azimi sultanik. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin wa ala ali Sayyidina Muhammad. Allahumma ya Allah ya Rabb, jadikanlah pertemuan kami pada malam ini, majelis kami pada malam ini, perkumpulan kami pada malam ini, pertemuan, perkumpulan, majelis yang Engkau rahmati ya Rabb, yang Engkau ridai ya Allah. Allahumma ya Allah ya Tuhan kami, bimbing hati kami ya Allah agar selalu taat beribadah kepadamu ya Allah. Bimbing keistiqamahan hati kami ya Allah dalam beribadah kepadamu ya Rabb. Ya Allah, jauhkan kami dari sifat riamu ya Allah. Bimbing hati kami ya Allah. Ya muqallibal qulub, tsabbit qalbi ala dinik. Allahumma rabbana ighfir lana wa liwalidina warhamhuma kama rabbayana shighara. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Akhir da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Subhanakallahumma wa bihamdik, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.